Aga, narekko engkani umurutta 50 taung, 60 na taung, ajja nawasetta macigau. Wih, doro ni sappa mopi janda pirang. Wih, taddampengekka di Bu, siapa tahu lakketta natuju. Apa engka memang hatu uruane STNK, sudah tua nakal kembali. Wih, Puang Allah Ta'ala. Taro-taroang waseng oppota. Wih, iyaro kamase, narekko engkani umurutta matuani, aga mani wedding ipegau, tamassikkiri mani, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Iya mani ro. Ajja naseng tuli macigau. Wih, apa engka tong hatu, ta'uzubillah, iye nakapang yaseng tumatoa mancaji anak-anak, anak-anak mancaji tumatoa. Iya tona tu namakkeda anre gurutta ki Sengkang. Sisala itu antara tomatoa sibawa tomacoa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang sempat hadir pada malam ini atau yang mewakili beliau, yang saya hormati Bapak Babinsa yang sempat hadir pada malam ini, yang saya hormati Bapak Lurah yang sempat hadir pada malam ini, yang saya hormati Bapak Camat atau yang mewakili beliau yang sempat hadir pada malam ini, yang saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh wanita yang sempat hadir pada malam ini. Yang saya hormati semua bapak-bapak dan ibu-ibu yang sempat hadir. Tennapodo Bapak Ibu, ri engkata hadere iwennie mancaji saba nassabari pada idolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumil akhir ila akhir ayah wa surah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu, alhamdulillah. Iyatu saisanna padatta rupa tau. Narekko itanai makkeda tegae sikira-kira tapitte, engka iyanaritu wija-wijatta, tapi de' tasogi. Engkaki sogi, tallangga-langga, tapi de'gaga wijatta. Maka saya yakin dan percaya, engka mua kapappittei makkeda taroni de'gaga anakku, yang penting sogi mokka, tapi lebbi megami kapang makkeda taroni de' usogi tallangga-langga, akko engka mua wijakku. Betul? Karena iyatu yasengnge wija-wija, Bapak Ibu, adalah salah satu harta yang paling berharga. Aga bottinna, Pak? Makkeda iyatu sitongeng-tongenna seddi anak-anak adalah harta yang paling berharga. Biasa lanre engka tau maitta de' nasiruntu iyanaritu keluargana, iyarega anggotana. Anggaplah misalnya engkai pole massompe aki Kalimantan. Nappasi siruntu iyanaritu anggotana. Aga maderri langsung nakkutanang anggotae. Eh, siagani tu wija? Siagani tu anakta? De' to tu kapang gaga tau pura makkutana makkedai siagani tu otota. Ero? Tapi ingat Bapak Ibu. Ibu, tongessa makkeda yang namanya anak-anak itu adalah harta yang sangat berharga. Tapi biasa kasi engka tomatoa, engkai iyanaritu tetti wai matanna, engkai iyatu maderri messa babua gara-gara anakna paterri-terri. Ah, Ibu, kira-kira, Bu, tegae talebbireng? Idi napaterri wijatta, tapi idi paterriwi. Iyarega idi paterriwi. Iya tega. Ah, kadangkala kan engka, aga senna tomatoa, samanna iyanaritu macai akkilakkainna, ibu-ibu maderri engka macai kilakkainna, narekko iyaro lakkainna nabarasai anakna. Biasa kan engka ibu-ibu, boe, newa tongeng mallotte, bahkan maderri engka tau mallabine, engka mani anakna namappangewang lanre. Magai, nasaba engka ceddi bapa macai narekko sakke kedona anakna, tapi engka to tu maderri ibu-ibu, tapi detto gaga ibu-ibu koe he, koroi mabela. Ah, aga naseng. Oi, aja mucalle anak. Samanna melo maneng naturusi aga napuelo iyanaritu anakna. Padahal ingat Bapak Ibu, de' to tu nasala sebenarna iyaro lakkaitta, narekko salai anakta, nananoko, bahkan kadangkala nacalla anakta, nasaba adecengenna moto. Lebbi remmi ipaterri anana'e nasaba melo ipattuju daripada maloppopi matu idi napaterri nasaba engkaki turusi maneng elona. Betul? Bahkan yang paling parah, narekko engka anak-anak, nenena palakaiwi. Nasaba biasa tongeng tu engka nenek-nenek, namo sala oppona, napodattoi tu matoanna. Magi mupediri oppoku. Ai, bahkan kadangkala engka nenek nalebbireng mani kapang oppona daripada anakna. Bahkan engka seddi curita, tennapodo detto na cocok, iyarega detto na tongeng. Magai, makkedai oppona, "Nenek, de umelo jokka massikola." Magai na, "Maja lanre gurukku. Napujiki nacalla." Aga naseng nenek, "Iyo pale na aja mujokka. Iya metto iyaro gurummu laja sipa." Baik, tappa nakkada-kadai mani gurunna, detto nakkutana yo makkeda maga memang na maja gurummu. Ternyata anakna metto, oppona yantu sala-sala. Nappa iyanaritu yale tugas akki gurunna macai. Akko de tamelo iyanaritu yale tugas ada memang natama sikola. Akko de tamelo ipangajaringeng oppota, idi tona passikolai. Apa engka memang hattu tomatoa nenek-nenek macai ko inokokengngi anakna oppona. Tapi alhamdulillah, iyaro tau koe akki Sawitto detto gaga makkorombo. Wih, masya Allah. Alhamdulillah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر ما دعا Alhamdulillah, wih, masya Allah. Sumange'na je sedding Bapak Ibu di, narekko engka kianaritu massalawa'ki Nabitta, engka kianaritu maddeppu-deppungekki masiji'e, samanna sedding yallupai maneng inrengnge ku purai waja. Tapi Ibu, Ibu, iyaro biasa ko to mammauli akki kampotta, tassiaga menne napoji. Tassijang? 2 jam? Aja yolo. Wita yolo jang. Oh iya. Kamma kokkoe naliwenni sitengana asera, berarti engkana 10 menne. Nasaba perjalananku pole Sengkang 2 jam setengah. Sala-salai kapa, Bu, narekko lebbi mettaka ko lalengnge daripada ceramaku. Jaji nasaba engka millau onna 2 jam, taro tette 2 mi pale ipappisau. Ade, aja mota massimang yolo, engka ammana tappa makkeda, tarona pale massimang yolo, ya Ustaz. Intinya adalah, akko iya pribadiku Bapak Ibu, akka assala cauni wita iyaro tauwe, uwappiso toni tu, nasaba matanrang moto tu ku cauni tauwe, maderi mappakkatellu ni timunna. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, taru pale wattamai iyanaritu inti ceramah pada malam ini. Jadi iya tu onna depa wattamai Bapak Ibu. Oh, tasengamani makkeda macceramah na onna depa tu. Nappa iyaro pengantar. Iya tu kilalenna haddese'na Nabitta Bapak Ibu. Aga naseng iyanaritu Nabitta. Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaq. Iyatu tau kaminang makessingnge akkifallawangetta tu mennang, iyanaritu tau kaminang makessingnge ampena. Jaji iyatu tau kaminang makessingnge Bapak Ibu, tennia makkeda tau kaminang sogi'e. Nasaba aga tona asenna sogi tauwe tapi maja ampena. Gangkanna asogirenna natiwi mancaji kesombongan. Tennia to makkeda iyatu kaminang makessingnge akki idi tu mennang, iyanaritu tau kaminang cantik'e. Nasaba biasa engka iyanaritu tau tongessa cantik tapi liwe to capilana timunna. Biasa engka koe bapak-bapak makkeda, nala deceng Ustaz iyatu tau takkala nengkalinga beneku. Apa engka to mo hatu makkunrai namo matinro mannenna to. Tapi alhamdulillah, makessing maneng koe. Tapi iyatu Nabitta Bapak Ibu memang liwe kessinna. Gangkanna engka nengka seddi wettu Bapak Ibu itanai iyanaritu benena Nabitta itella Siti Aisyah. Makkutanai sahaba'e. Aga naseng akki Siti Aisyah? Eh, Aisyah, maga metto iyaro ampena Nabitta? Aga naseng pa iyanaritu Aisyah itanai makkeda maga ampena Nabitta? Iyatu naseng ampena Nabitta, ka'anna khuluquhul Qur'an. Pada tu naseng iyanaritu akorangnge. Jaji iyatu Nabitta naseng benena pada iyanaritu akorangnge. Jaji maga mettoni iyaro sebenarna kessinna Bapak Ibu. Nah, siapa tahu engka iyatu mappikkiri ki lalenna atinna makkeda, jaji Ustaz, iyaro Nabitta de mettona gaga benci ga? Nasaba liwenni kessinna ampena. Ternyata Bapak Ibu, menurut sejarah, mega mopa iyanaritu benciwi Nabitta. Aga buktinna? Berulang-ulang kali terjadi perang pada zaman Rasulullah. Salah satu target kafir Quraisy iyanaritu melo nauno Nabitta. Berarti ibenci itu Nabitta, namelo iuno. Jaji akkoeni weddikki mala aggurung Bapak Ibu, makkeda, namototu maga kessitta, tidak mungkin makkeda de tongeng nagaga benciki. Ibu, Ibu, Makanya, Bu, aja muata messababua, narekko engka majaja ati akki idi, itu bukan berarti Anda tidak baik. Nasaba nayakia makko mettoni ero konsepna linoe, tidak mungkin napuji manekki tauwe. Betul? Bu. Bu. Aja'na je tamabela, mappikkiri. Narekko engka iyanaritu tau manontong paggolo, nah, urane biasa. Biasa lanreka iya heran. Aga naseng saisa ponontong paggoloe? Dongo'na naseng iyaro. Nomor punggung 8. Magi waseng de' naoporo'i nomor punggung 10. Seandainya naoporo'i, tamani. Padahal belum tentu narekko alena maggolo naulle moto mangoporo. Aro itegarehe. Maccalanre tu tauwe mabbicara narekko lo mangunjang. Maccalanre tu tauwe saisa, najello tauwe makkeda japa iyaro. Padahal belum tentu alena lebih makessing. Betul? Makanya, iyatona tu, Pak, na makkeda anre gurutta, aja lalo tapoji kajello-jello. Magai, coba garettai tapajjellotta, Bapak Ibu. Akko engka tau tajello, ja'pa iyaro. Ah, to, majjello misalnya. Ja'pa iyaro, siaga lao seddi. Tapi siaga lesu ku idi, seddi, dua, tellu, salah seddi, genne eppa. Berarti narekko tauwe maja, lebbi pajata idi. Jaji, ancana tuli meloki mangoja kamase, pada itanna alewe, iyatona tu gunanna na engka cemming akki bolata, pada tatanna aleta makkeda engka memang niga makessing. Jangan sampai tauwe tauja na idi lebbi maja. Jangan sampai tauwe tacurita na lebbi mega mijata. Wuh. Mau talala. Tapi makko memeng itu, Bu. Makko memeng itu tauwe saisa. We, aja na jetta mabela, Bapak Ibu. Engkani bawang tauwe mappigau. Coba-cobani narekko engka tau koe merasa makkeda, iya de' nengka ka nacurita tauwe. Coba-cobani mappigau. Mappabottikki misalnya, massunnaki misalnya, maakikaki misalnya, yakin dan percaya engka natu nacuritaki tauwe. Lebbi si dagitta, maderri engka si mette aga naseng, pekke carana de' nalebbi daginna, nalasobbu yawana ruspanna. Aro? Cappu si matu dagingnge, nasaba malaboki, aga si naseng. Loto mappigau, na de'ga naulle melli. Namo daging de' to gaga. Pekkogi carana lo genne daginna to, na idi mopa pekko to, kille subala pekko to, lo to ki maddokko. Alasanna lesu cemme yolo, padahal engka nana. Alasan yang kedua, lesu gareki bolana nasaba lo inolli lakkainna jokka manre, padahal engka memang nakaleta. Soro sikola anakna, jokka sigare nolli anakna, padahal engka sini. Nappa alena mako curita tapi. Detto gaga makkarokko. Tamamua. Coba gare loka sappai. Matanratu engka tau narekko napura maddokko ku bolana. Maderri tu tappa mpellung matanna. Hadirin, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuetoni weddikki mala aggurung, Bapak Ibu, makkeda tidak ada manusia yang sempurna di dunia ini. Karena napau metto Nabitta, "Al-insanu fi mahallil khata'i wan nisyan." Manusia itu tidak luput dari kesalahan dan kehilapan. Betul? Alhamdulillah. Selanjutnya, engka nengka seddi wettu, Bapak Ibu, itanai iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akki seddi sahabat. Makkedai seddi sahabat, Surona Puang Allah Ta'ala. Magai waseng iyaro idi, engkani iyanaritu maksum, aga yaseng maksum Bapak Ibu, iyanaritu tau iyaddampengeng dosana, iya pura laloe sibawa iya meloe pole. Jaji iyatu Nabitta maksum, iyaddampengeng mettoni dosana iya labe'e sibawa engkae melo pole. Makanya makkutana seddi sahabat, aga naseng, surona Puang Allah Ta'ala. Magai waseng, engka mopi matinulu massumpajang, matinulu mappuasa sunnah, padahal manessani idi tau yaddampengekki. Aga jawabanna iyanaritu Nabitta, Bapak Ibu? Makkedai Nabitta, de'ga namakessing naseng narekko engkaka termasuk tau sukkuru. Masya Allah. Jadi iyatu sebenarna Bapak Ibu, narekko engkaki beribadah termasuk salah satu bentuk kesyukuran kita kepada Allah. Nasaba magai egangenna pappinyameng nalekki Puang Allah Ta'ala. Ibu, Ibu. Tapi aga kajajiang makkokkoe Bapak Ibu? Mega lanre tau de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna? Pertama, passabarenna namega tau makkokkoe de' nasukkuru ki Puang Allah Ta'ala, gara-gara iyapa nasengngi wedding sukkuru alena, narekko aga nalolongeng bali bolana, iyatopa nalolongeng. Contoh, engka bali bolana, engka anakna. Iyaro anakna bali bolana mendaftar i polisi, takko lolos. Biasa engka tau, nasaba mancaji polisi anakna bali bolana, iyatopa naseng manyameng nyawana, iyatopa naseng nawedding sukkuru alena, narekko engka anakna namancaji polisi to pada bali bolana. Padahal ingat, tidak mungkin kamase aga nalolongeng bali bolata, iyato ilolongeng. Tidak mungkin mancaji lurai bali bolata, naloki mancaji lura to. Nasaba tidak mungkin mancaji lura manekki seddi kampong. Ye, ye, ye. Pekkogini kira-kira. Narekko iyaro bali bolata mawatang metto tau lari anakna. Wajar dong wedding mancaji polisi, sementara anakta mawatang mi maggattung lammi. Pekki carana wedding mancaji polisi? Tidak mungkin. Ibu. Ibu. Perhatikan kacedde supaya hilang itu rasa iri dan dengki kepada tetangga. Nasaba biasa ko Sengkang, kadangkala engka tau, aga senna, maja-ja ati ki bali bolana, kue he, detto gaga ki Pinrang makkoro. Detto gaga. Tega taunna. De gaga hadir. Oh, de gaga hadir. Coba, coba perhatikan. Bo. Pura ki ga mita bale? Pura. Serius ka? Bo. Pura ki ga mita bale? Oke. Ini pura ki ga mita manu'-manu', Bu? Pura, pura. Coba perhatikan, coba perhatikan. Aga kelebihanna manu'-manu'e sibawa kelebihanna balewe? Kelebihanna balewe, Pak, naulle nange ki lalenna waide. Iya metto ro kelebihanna alena. Sementara manu'-manu', aga kelebihanna? Naulle luttu. Tapi ingat, uppanna iyaro onna balewe, iyatopa nasengngi wedding sukkuru alena. Narekko naulle luttu pada manu'-manu'e, maka yakin dan percaya, lettu mate iye balewe tidak mungkin akan bahagia. Maga tennia metto iyaro kelebihan iyalengngi ki Puang Allah Ta'ala. Makkoto sebalikna, uppanna iyaro manu'-manu'e, iyapa nasengngi wedding sukkuru alena, narekko naulle nange ki lalenna waide pada balewe, maka yakin dan percaya sampai kiamat pun datang, tidak mungkin seekor burung akan bahagia, karena itu memang bukan kelebihan yang diberikan oleh Allah. Makkotoni idi yasengnge tau, Pak. Narekko engkaki mancaji petani, aja na tamelo to makkeda harus toki mancaji P3K. Harus to mancaji pegawai. Magai, sukkuru mokki idi mancaji petani. De'to gaga parentaki. Tasengammani tu tauwe mancaji P3K. Engka to gajinna to, to giri. Tapi makkoto P3K e pegawewi, sukkuruki nasaba mega mo tau melo mancaji P3K, tapi de naullei. Jadi pada isukkuruki aleta, tapi jangan cemburu dengan apa yang dimiliki orang lain. Engka siki mancaji paddangkang, makkios-kios bali bolata, ajjana makkeda, berhasil i bali bolata mancaji pakkios-kios, tappa lo toki mebbu wanter, aja mua, nasaba jekke ammana, tennia tosi koro idi dalleta kamase. YGJ. Manyameng totu narekko inikmati bawang ale. Ibu. Oe, Bu. Ingat, Ibu. Salah satu tujuan kita, salah satu tujuan kita adalah bagaimana supaya kita bisa bahagia. Kebahagiaan itu tidak harus sama dengan apa yang dilakukan oleh orang lain. Mega cara. Pak, de'ga kira-kira tabahagia kamase? Narekko sekali-kali purai massanggara beneta ele-kele, nappa engkani tatangnga-tangnga beneta. Tappa mette beneta, Pak. Makkeda, "Bapakna, magiro riolo di iya tapu bene." Wih, bahagia motoki, apa senang. Tappa mette toni lakketta, Ibu. Apa idi mettoje upoji, sayang. Aduh, Masya Allah. Jadi tidak harus, Pak, makkeda agi narasakan tauwe, iya topa harus yola nappa weddikki bahagia. Bahkan, Ibu, Ibu, engkalingaka madeceng, Ibu, supaya engkaki manyameng pappinedditta. Ceddi na contoh bawang. Massalawat ni tauwe radio ki masiji e narekko labu kesso. Assalatu wassalamu alaik ya Rasulullah. Tappa tolli ni beneta misalnya, Pak. Sayang, mai tajokka masiji. Wih, nalani motoro'na bapak. Enre ni sayang. Menre toni beneta. Masya Allah. Bukankah itu satu kebahagiaan? Aduh. Masya Allah. Puraki mappangewang ele-kele lohoro. Tappa labu kesso sigande-gandeki. Puraki massumpajang ki masiji e. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pura mabbarasallang, "Assalamualaikum warahmatullah." Ina, eloki lesu bolata, majjama-jama ki olo siwa, taddampengekka di, Pak, salaka tu onna. Oh. Tappa takaddaoni beneta, Pak. De marigaga ni dia. Itu betapa bahagianya. Ih, Masya Allah. Mage, tak dengar je. Oke. Masya Allah. Makanya dari itu, ajjana Bapak Ibu, tamelo cemburu ki tauwe. Makkeda engka-engkana nalolongeng tauwe harus toki. Aga senna harus to yappunnai? Ndak harus, Bapak Ibu. Mari kita cari kebahagiaan masing-masing. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Yang kedua. Nappa itu yang kedua? Na 10 pulo ufassadia. Nah, yang kedua, aga passabarenna makkokkoe, Bapak Ibu? Namega tau de' nasukkuru. Nasaba ternyata narekko irite keadaangnge, kadang engka padatta rupa tau, iya panasengi dalle, narekko dui, narekko waramparang, narekko jabatan. Iya bawang tellue. Ternyata, Bapak Ibu, namotu sebenarnya kesehatan adalah rezeki yang luar biasa sebenarnya. De' tateppe, coba gare, coba gare, loka pancing otakta. Ibu. Perhatikan, perhatikan. Anggaplah iye dui. Tenniapo. Anggaplah. Anggaplah iye dui 100 juta. Ya. Ini bisa saja menjadi milik bapak-bapak dan ibu-ibu. Wedding tappunnai iye dui e, tapi tatukar i ceddi batu matatta. Elo mokki. Aro? Akko ini, Bapak Ibu, weddikki sadar makkeda ternyata yang namanya uang itu tidak ada nilainya dibandingkan dengan kesehatan. Nah, yakia ada kejadian, Bapak Ibu. Kadang saisa padatta rupa tau. Iya mani nasadar makkeda maladde pale iya perluang iyasengnge kesehatan narekko engkani leu ki rumah sakit. Narekko engkani ki rumah sakit, kadangkala aga naseng tau malasae. Bicara wedding iwaja-waja. Tare iwaja. Aga pitta malasana. Ri wettutta madisi-disi samanna de' patalinge. Bahkan kadangkala engka padatta rupa tau. Nappai subuh-subuh nasalaini bolana. Iya mani nalesuki bolana paimeng tengnga benni mani. Tanpa dia memikirkan kesehatan. Aro, taddampengekka, Bapak Ibu. Makkeda ammani sapparenna linoe, Ustaz, cocok ni, Bapak Ibu, upattongekki sapparenna linoe, tapi talemmotoi istirahat aleta. Jekke amma nakamase, sibukki mappaddeppungeng, mappaddeppungeng, sisenna maddeppungeng si tappa engkani tasalai, sapuri pale'ni. Makanya kadangkala saya katakan, Bapak Ibu, de' marigaga tabbu aleta untuk mappaddeppungeng waramparang, tapi imbangi dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jekke amma nakamase, berlantai tiga ni bolata, tapi samanna de' nengkaki irita bulu matatta ki masiji'e. Iyaga yaseng tau sogi, taparajangekka dampeng. Engka ammani manyameng-nyameng ko lino, tapi manrasa-rasaki akki akhera. Engka amma namakkeda, "Tappaliwe paje ustaz e, niga pale melo siparingerang narekko tennia pada ini?" Betul? Iyana je, iyana je yang jadi masalah. Kadangkala narekko ipallempurengngi saisa padatta rupa tau, aga naseng, "Ajjana yolli pemeng ero ustaz e. Malempu lanre timunna, napoji massinggung." Nasisenna isinggung lagi, de' mopa na berubah. Pada motoi laona maderrika makkeda, "Iyatu ustaz e kurang lebbi polisi e." Magai polisi e? Narekko natilangi rakyat e, aga naseng saisa rakyat e, saisa tomi de' nae maneng. Polisie, apa mani macawe si malleppe tauwe, jaji mattila-tilasi, desi kapang gaga duina. Padahal tidak mungkin natilakki narekko nengka agagatta. Magami na engkai massiping polisie nasaba jekke ammana, engka otoi innaumi, motoro innaumi, idi moto inonnongi kamaseng. Makko moto iyanaritu ustaz e. Narekko napalettukekki deceng, deceng rialeta tomi tu. Nasaba engka tongeng je padatta rupa tau aga naseng. Jappa iyaro ustaz e. Akko iko tu mappigau deceng, iko moto tu lolong. Cocok ni silussureng. Niga pale melo siparingerang narekko tennia pada ini. Sedangkan iparingeraki na belum tentu kita linga. Betul? Subhanallah. Bahkan kadangkala engka tu tau to, yolli iki bali bolana, tajokka mammoli akki masjid Al Buruj, aga nasi, paling tello itu musappa. Monri pitu sebenarna. Akko engka pale ilolongeng, alhamdulillah. Akko de gaga, de mancaji masalah, betul? Iya, aja tapermasalahkan nasaba tanja-tanjana na mustas itu gaga to. Nasaba nappa tu sedding engka maulid de gaga tellu. Maulid ga iya tau Isra Mi'raj. Alhamdulillah. Iya, subhanallah. Yang ketiga. Tarik peri-peri cedde. Apa na? 40 tu menne. Tema. De to, Pak? Oh, de mana tu tesera? De, bicara, pekki carana na, jam masolanya, Pak. Yang ketiga. Bu. Bu. Yang ketiga, Pak. Magai makkokkoe namega tau de nasukkuruki Puang Allah Ta'ala. Nasaba seakan-akan saisa padatta rupa tau, samanna naanggap makkeda aga nappunnai alena tongeng punnaiwi agagae. Padahal ingat, apa yang kita miliki, semua itu hanyalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cepat atau lambat, pasti kita akan tinggalkan. Betul? Makanya, terus terang Bapak Ibu ya, siolokka makkokkoe donatur utama daripada masjid ini, Al-Buruj, iya metto iyaro tappa ufaona makkeda tennafodo sehat-sehat ki, Pak. Mage Bapak Ibu, sukkuruki narekko engka tau sogi, namelo mua nangerang iyanaritu agamana Puang Allah Ta'ala. Ibu, kan iyatu sebenarna pura narampe Nabitta ki lalenna haddese'na, aga naseng, "Yatba'ul mayyita thalathatun, fayarji'u itsnani wa yabqa ma'ahu wahidun. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu." Narekko engka iyanatu tau mate, tellu mantara ilauki kuburu'na. Ceddi keluargana. Jaji narekko iyaro beneta, Pak, mateki misalnya, nantaraki beneta. Iyarega idi mate, Ibu, nantaraki lakkaitta, ko tumopi lakkaitta. Tapi ingat, fayarji'u, lo moto lesu. Namo maga batena kella lakkaitta makkeda, "Wih, mate tongenni kasi lakkai, bene." Tapi yakin dan percaya, tidak mungkin namakkeda bapa'e, "Taro na passilemme kasi siba beneku." Aro? Salah cedde, nappai nagala uleng. Makkeda, "Engka koro wita janda dua anakna." Engka paringerangi bapa'e, makkeda, "Wi, Pak, de'pa je namaitta matena beneta." Aga alasanna saisa bapak-bapa'e? Manu je ndi, maressa lanre ko tolo massessa mannasu, de gaga nasungekki. Yang kedua, aga mantaraki waramparatta. Oto, engka otota, Nantaraki loki kuburutta, tapi palingan tau keluargata mittonangi, tennia idi tonangiwi. Ah, aro? Makanya, Pak, narekko engka otota, pake memenni daripada lakkai monri patipake. Aro? Masa idi siapu mabbosi-bosi? Mappallau, sisenna maneke tauwe burukeng. Aro? Wih, nah, apa, taddampengekka di, Pak, apa engka to tu maderri tau, magai. Wih, iyaro alasanna nammelli oto, nasaba, wih, kumanu je lokki jokka masiji e mabbosi, maressa lanre, sisenna engka otona, alla de boto napake maressa ibissai. Aro, pake moto i, Pak. Ko misalnya makkedaki masolang, taroni ra masolang, nasaba tidak mungkin to narekko mateki, ya silemmekeki sibawa otota. Betul tidak, Bapak Ibu? Aro, makanya pake memang. Siapa tu mapangga? Nappa tasalai moto. Aro, subhanallah. Ah, dan yang ketiga, aga mantaraki laoki kuburu e, iyanaritu amalata. Tapi ingat, iye mi ceddi amala monroki naduang. Ah, makanya alhamdulillah Bapak Haji, tennapodo sehat-sehatki dan semuanya yang hadir sehat-sehat. Iye na amalata iyanaritu wedding, iyanaritu jagaiki ki lalenna kuburu e. Bahkan, Ebo, ini bisa jadi satu pertimbangan. Coba gare. Tabbu memenni, Pak, massumbang narekko engka sitinaja wedding tassumbangeng narekko takkalaki tuo. Nasaba engka to tu tau aga naseng, anakku pa matu sumbangekka, wih, taddampengekka maraja. Taddampengekka maraja. Coba gare tapada mappikkiri iya engkai ki lalenna masiji bahkan saliweng. Nasaba termasuk itu magama. Nasaba tapoji mua jokkaki masiji e, tapi coba gare tarekeng-rekeng. Siagani pura tassumbangeng untuk tomatoatta maneng. Engka nagakkoi pura sumbangeng tomatoanna maddatu juta, mappulo juta, akko engka ipitte tana berre. Palingan agami maderri yengkalinga, iya tomi ko ramalangi nassumbangeng tomatoanna, iyaro lagi almarhum 50.000. Almarhumah 50.000. Aro? Aro? Makkedaki ibu, we, bara engka kasi nanyameng-nyamengi anakku ko matena, engka moto tu pikkiranna lo massappa. Ega moto makkunrai mate lakkainna, tapi engka moto wedding nanre. Ega moto anak-anak mate maneng tu matoanna, tapi engka mo wedding nanre. Itu bertanda bahwa tennia topa tu matoe harus pakengkai ananae, nasaba engka Puang Allah Ta'ala. Betul? Iya. Jaji aja na makkeda harus tapaddeppungeng agagai untuk anak-anakta. Yang paling utama kamase adalah agamanya anak-anak kita. Nasaba pekkogi carana weddikki naello doangeng anakta, narekko alena lagi de nassu haja. Betul tidak, Ibu? Sedangkan alena de naello doangeng alena, lebbi pako tau laingnge. Aro, lebbi pa untuk tomatoanna. Makanya Bapak Ibu, tabbu memenni untuk beribadah. Narekko engka wettutta mangaji, mangaji memenni. Makanya maderrika iya makkeda, taparajangekka dampeng tomatoakku yang ke hadir. Nah, maderrika iya makkeda, narekko engka kamase tau umuru'na ennenni pulona taung. Apalagi narekko naliwengngi 60. Rata-rata kan makkokkoe narekko irita keadaangnge, paling matanreni umuru'na tauwe rata-rata ya, 80-na taung. Iyaro lagi majaranni. Aro, engka ammana makkeda, engka mopa neneku Ustaz naliweng 80-na. Bettuanna rata-rata engka mua liwengngi tapi de'na siaga. Ah, narekko engkani umurutta 50 taung, 60-na taung, aja nawasetta macigau. Wih, doro ni sappa mopi janda pirang. Wih, taddampengekka di Musa, siapa tahu lakketta natuju. Apa engka memang hatu uruane STNK, sudah tua nakal kembali. Wih, Puang Allah Ta'ala. Taro-taroan masang opo. Wih, iyaro kamase, narekko engkani umurutta macuani, aga mani wedding ipegau, tamassikkiri mani, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Iya mani ro. Aja naseng tuli macigau. Wih, apa engka tong hatu, ta'uzubillah. Iya nakapang yaseng tumatoa mancaji anak-anak, anak-anak mancaji tumatoa. Iya tona tu namakkeda anre gurutta ki Sengkang. Sisalai tu antara tomatoa sibawa tomacoa. Sisalai antara tomatoa sibawa tomacoa. Iya tu biasa aga yang kalinga. Oh, iya tu yaseng, iya tu kasi tumatoatta, tumatoa kampotta. Dessa tu namakkeda tau, tu coa kampong. Ha, magai aga perbedaanna? Narekko to makkeda tomacoa, maderri berubah manenni gemme'na, makkafuru'ni alinrona, elofe'ni inge'na. Aro, tapi sifa'na pada mofa anana'e. Aga yaseng, alenami wedding pangajari ana'na makkeda, "Eh, Nak, tajokkana masiji, eh, Nak. Makessikki bali bola." Alena mo pakajili-jili, magai. Opponami mappangewang massasa, alena turun tangan. Wih, na taisseng tu makkeda ko anak-anak kamase sijak guru, sicaccai ele-kele, sipoji pema kolohoro. Tapi narekko idi, iyanaritu yasengnge tu macoana, tidak mungkin pura sikkada-kadai ele-kele, nappa sipoji siki bali bolata kolohoro. Betul? Tapi narekko makkedaki tu matoa kampung, maderri malolo aseddie tau, tapi subhanallah, macca iya tu mangatoro, macca mappangaja, engka-engkana acara ki masiji e, macca naira tauwe, makkeda maga tu, narekko to mappano, iyanaritu kato-katoang, aga jasenna ero? Kato-kato motoga? Iya, iya, iya. Tamappano kato-kato sikku, macca metto mangatoro. Bahkan engka metto tu tau macca metto mappatudang aga ko engka botting. Tabe keki idi tudang. Engka to macca maroro penne. Wih, maroro oring. Wih, macca metto. Tapi engka metto tu tau Muhammad, namo mallafa-lafa lasuna to naissengi, pekke carana, na tennia metto iyaro kattana lo metto mi jokka maggaya. Wih, engka toni wajunna pada engka sayap agana tu he maka malampi. Jokkani maggaya, Puang Allah Ta'ala. Wih, cemen, bro. Ih, gayana ji. Ya, jadi makkeda tosi ka iya waseng. Akko irita-ita iyaro to, anu, tappae na de'na nafada wettutta anak dara. Aja, nasaba engka tomatoa tu tau paddampengekka di pas, siapa tau beneta natuju. Wih, engkana anak dara, mabbaju bodo, mappasa bulu mata ceddi. Allah, alena mappasa to bulu mata, tellu lafi lalo. Mama. Maccilla i anak dara. Nalecu. Allah, nakellu siseng si alena, apa napaje? Puang Allah Ta'ala. Mabbedda si anak dara, mabbedda toi. Nalenni kamu, nalenni abu-abu. Pada siseng ya tu pura taggappo ki tiang listrik. Muhammad Rasulullah. Dia aman narupa ki lakketta kamu. Makkeda aman ni lakketta. Bene kumu gaji. Malekka je mau soso tau. Wih, Masya Allah. Iya, setidaknya Bapak Ibu isal, isseng aleta. Akko to jokka, ko to macoa-coa. Ya, minimal masiji manika mase sekali-kali onroang. Aja tosi kamase gara-gara lino yallufai akhera. Betul? Alhamdulillah. Dan yang terakhir. Yang terakhir, Ibu. Oh, Ibu. Tapi taparajangekka dampeng di. Narekko to mabbicara tu masalah mabbangung masiji, massidekka, engka metto tu tau liwe sekke'na mo. Kikkiri gellang paku jambatan kalebbe cekkong. Hamma, engka memang hatu tau di, Bu, 5 taunni mabbali bola, de nengka rasakang makkeda macenning mo aga duit pala. Wih, liwe sekke'na. Inappa, Pak, engka tu tau tellung rupa yaseng sekke. Engkalinga madeceng. Masekke niki anakna. Masekke niki alena. Masekke niki tauwe. Pertama, alena yolo. Maderri engka tau more-ore. Aga ipodangngiki anakna. Emma, weddikki je kapa jokka mapparessa, aga naseng. Napolena je puskesmas. Jokka siki klinik, mapparatteki aga. Wih, ajana, apa masoli waja koro. Alah, untuk kesehatanna moto, desi namelo makkamaja tuli lo gratis. Wih, na aga je makkokko elo gratis. Ih, kamase, bo. Oe, bo. Jokkaki lagi kamase Makassar, loki teme, de gaga WC gratis. Iwaja pa dua jam. Jaji, ajana, akko kesehatan aja tamasekke. Tapi engka metto tu tau namolo mapparessa nasekke ketto alena, magani kira-kira ko tau laingnge. Iteppusi masiji e, desi nengka alena iteppu. Nasaba aga naseng, tuli massumbang-massumbang. Iya, karfe ki masiji de moto nengka tasselle. Mesa panitia moto male. Wih, makkeda tosika iya waseng. Akko purani massumbang, aja natapikkiriki iya tu. Makkeda napake muaga panitia iyarega na de, napake toiga massanra galung iyarega na de. Akko napake panitia e, alhamdulillah untuk masih. Tapi narekko napake massanra galung, alena matotu madosa. Betul? Subhanallah. Makanya segala sesuatu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja natapikir, intinya adalah ikhlas. Tapi yang terakhir, engka metto tu tau, namo anakna nasekke ketto. Wih, engka maderri kasi anak-anak aga naseng. Mama, oppo. Mama, ula-ula. Aga naseng, mesangka anak mengkalingai. Makkedai naseng, anana aga je, elek-kelek sikoi, matu gola-gola, matu garoppo siro. We, Puang Allah Ta'ala, Ibu, engkalingaka madeceng na. Akko de metto gaga kasi wedding talengngi anakta, aja mo tamacai. Tacalowoi. Coba gare takkalarafangeng aleta, wettutta beccu. Magai kira-kira pappineddita Bapak Ibu? Narekko engka mua taita duitna tomatoatta, tapi nassekkekekki. Magai kira-kira pappineddita? Aro? Sukkuruki Bapak Ibu engka mua idi anakta. Wedding millau pangelli garoppo, maga maneke sitau e saisa, melo to engka anakna tapi de gaga. Ingat Bapak Ibu, engka tu nengka seddi wettu, Mbok. Melo mopi mitai anakta tapi de ni gaga ki libo'na tanae. Sukkuru mokki narekko engka mopi anakta ki bolata. Baja sangadie Bapak Ibu, melo mopi mitai manre garoppo anakta tapi wedding jaji nasalaini. Jokka toni kasi nasappareng alena. Lo taga maneng agagae. Masa kasi pangelli garoppo bawa de talengi. Tapi narekko de metto pale gaga tacalawa Bapak Ibu makkeda sabbaraki dina. Engka matu seddi wettu nawellingek. Aro, subhanallah. Messababua tu kasi anak-anak, Bapak Ibu. Bahkan yang paling penting yang ingin saya sampaikan Bapak Ibu, narekko engka dua tellu anakta, aja lalo na engka passilengengi anakna. Nasaba kadangkala engka kasi anak-anak ipassilengeng tongeng akki tomatoanna. Bahkan kadangkala engka anak-anak kasi terri tengnga benni. Aga napuada, "Ma, maga je kasi kakaku mi tuli ijokkai. Namotu kasi de gaga wedding uponcingekki, taselle-celle mokka." Ingat Bapak Ibu, belum tentu engka anakta maladde tapoji, alena sanreki narekko engkani melo mate. Bisa jadi Bapak Ibu, engka kasi anakta tangga madongo, taita makasi-asi, tapi alena parakaiki wettutta malasa. Tidak menjamin Bapak Ibu, engka anakta maladde tapoji, napale natulukki. Ingat, tekankan dalam hati, semua anak-anak itu adalah anugerah dari Allah. De irissengi Bapak Ibu. Makkeda anak tegae renreki tama ki surugana Puang Allah Ta'ala. Bahkan kadangkala Bapak Ibu, biasa muatu yengkalinga kapang makkeda wi kasi ko wita anakku riolo de gaga naisseng. Tapi alhamdulillah makkukkue kasi. Masya Allah. Bahkan Ibu, engka pura wengkalinga, aga naseng iyaro seddi naputtu matoe kasi anakku. Maraja tongenni, padahal kasi wettunna beccu samanna kasi dalle ko tuoi. Tapi subhanallah, mancaji hafiz ni makkukkue pakkapala akorang. Aro? Jadi makanya dari itu Bapak Ibu, mulai hari ini sayangi semua anak-anak kita tanpa membeda-bedakan. Ajja mua Bapak Ibu, makkeda engka agagatta melo tabage, tapannessanga makkeda iyemi tapoji melo taleng, karena yakin dan percaya insya Allah setiap anak-anak memiliki kelebihan masing-masing. Dan yang paling terakhir, marilah kita berikan kesadaran kepada diri kita masing-masing, karena tidak ada manusia yang sempurna. Mudah-mudahan Bapak Ibu dengan niat ingin memperbaiki diri kita, wedding ammani yaccinrolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natapada maddeppungeng baja sangadi akkilaleng suruga pammasena. Amin, amin ya rabbal alamin. Doa. Atau ada yang doa? Oke. Demikian yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Buah mangga, buah kedondong. Buah alpukat, buah sirsak. Buah langsat, buah rambutan. Itulah nama-nama buah-buahan. Mohon maaf apabila ada kata-kata saya yang kasar, karena saya memang adalah makhluk yang kasar dan bukan makhluk halus. Wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.